Wonderful grace of Jesus, Jesus says I'm a child of heaven. Awui manglāna kasat khamiwui lungli, 2020 li Tangkhul Church Delhi na theme sāda rinlaga zatvangai chi arui Bible pāva mina mathinglāk eina mathālāk eina pātāmihaira. Achākum ithumwui theme, Embracing the Promise of God kaji hi chihohaoki kaji maningmana. Chili ngarumlaga zatvāphura. Kha ajakumva chili mataikhamei akha, ithumna mataikasang, ithumna rinkhangai kajipa chi, mangā hili kapisangmihaida lei. Worshipping our way to victory kaji hi ajakumwui theme sāngai. Victory, khayui kaji hi Vareshinaobingwui vangva Paulna kahāngpava, ithumva khayuibingli langkhameibingna ji, khiwui apongli jiakha apong aning anangvali ithumva maikhayābing, khayuibingna jina. Khayuibingwui mirin hiya khangahanwui mirin, khangararwui mirin, khanganurwui mirinna. Kasā eina kapam, complacent kasā, ngachang makakāwui mirin maningmana. Khipāna khayui samphangkhala jiakha rai kasābing china raili zanglaga yui jina. Ithumwui khangahan katonga hili ngahanda khaleibing chi, awui ning chi alert sālaga, active sālāk eina participate sālaga, chili khayui kaji samphang jina. Vareshiwui mirin hiya longda khalei tarali kathi kahaina thāda, khei katā thāda kazat mirin maningki kajina. Manglā makazang otna ngaphonglaga khei katā thāda Vareshiwui mirinna chithāda mazatmana. Vareshiwui mirinva kharinga kahaina, against the current, longda khalei chili nganurlaga atung kasang thāda Vareshiwui mirinva riyaklaga mangā vāki kajina. Tangkhul Church Delhi hi kharinga church ngasā ngasakngainai. Ngathāda khalei church ngasā ngasakngainai. Ngathā phāphā kaji maningla, khangathā chi with a purpose. Ithumwui goal akha leilaga ngathāngai. Khangathā hina ithumli mangāli thanvā ngasakngai. Ajakum ithumli Varivarana mikahaiya zingkum hiwui alung hi active sālāk kahaiya, nashi shimkhurwui vang, nawui vang, church wui vang, zingkum ngasāngainai. Ithumwui Varivara, ithumna khorumda khalei Varivara hi, a hi khipākhala chi nana munlāk eina theikha, Varivara chili nana ngahānkā kaji khokharum maningla khangatei chuikhamei maleimana. God deserves nothing less than worship from his children. Awui naongarābingna Varivara chi Varivarana da theikahaiwui thili makhokharum chiya kasoi leida leida. Chiwui vang eina Bible li pālala, ithumwui mirinli Varivara hi Varivarana, Jishu hi Varivarana da rātheikahai tharan, khorumsera. Varivarana ithumwui eina expect kasā, chuimeikap kaji offering chi khikhala jiakha, ali khokharum. Iniwui mirin hi ali pamsanglaga Varivara chili Varivara sākhangasak. Iniwui mirin hi inina akhavā masāla, Varivarali akhavā sāngasaklaga ali surrender sālaga, ana samphangran, Varivara na hi akhavāna, na kasema akhavāna. Iwui mirin hi nali pamsangda lei kaji, kahāng khanganāwui mirinli kazat kaji hi Varivarawui ningkachāngna. Ajawui Bible pam hi Second Chronicles wui eina kakhuina. Judahnaowui ngachaili, awunga khamathāwui ngachaili, khamathā akha chi Jehoshaphat kajipa hina. Awui avāva Asa hi Varivarali ngacheelāka. Awui awowui tun hi phāvākha Davidli vāshunga. Chiwui vang eina Davidna Varivarali khangachee thāda, Asa avāvana Varivarali khangachee thāda, hili hāngda khalei Jehoshaphat kaho mayarnaopa hi Varivarali devote sālāk eina, awui atamli haklāk kahai revival akha khuirai. Revival khamathuk akha khuirai jin. Chieina ina revival chi khaleo da chang, ithumwuili pungpāpailāk kahai lei ko. Ina hāngva ithumwui revival jiakha ramshongwui revival da hāngda khaleipa chili maning ko. Ana khuirāda khalei revival hiya, ning khamathing eina, phap katā eina, Varivarāwui tui chi singngasaklaga, ana awui government wui officers bing chili, kala chili priest bing zanglaga, Judahwui khu khuli vāngasaklaga, Varivarāwui tui hi yāvāngasak kaji. Judahwui wungramli leida khaleiya judges bing, bichar kasābingli ana hukuki sāra. Laga ana khi hāngla, nathumna bichar kasā atamli miwui mangāli bichar sāmaning ko. Varivarāwui mangāli bichar sā ko. Bichar kasābingna makapikpaima ko. Bichar kasābingna pāngnop kaji pheisā masāpa, bribe masāpaima ko. Nathumna bichar kasā hi Varivarāwui mangāli khamashung bichar sākhamina chi phaningra ko kajipa chi, awui judges bingli, ana appoint sāda khaleibing chili, kala ramnaobingli Varivarāwui tui chi singlaga katongali yāvāngasak kaji ti. Awui atam hili ana mibingli khamung akha sāda, awunga akha sālaga, kachangkhatwui victory hi kali leikhala, khayui chi kali leikhala kajipa chi, ana hāngkachitheipa va, Varivarāli khangachee, ali kachihān, ali khokharum hili lei jiti. Ajakum zingkum 2020 hili, achākumla New Year li kahāng thāda, nawui vang kala nashi shimkhurwui vang, nawui ning eina phaningda khalei chi ngarakchak eina rāshokserra da maphaninglu. Nana kaphaning saikora wish sāda khalei atam katong hi, thāda nana ningkachāng mong eina atamli rāshokserra da maphaninglu, kaphaning kaipai shina. Kha nana kaphaning chi maungshungmana jihaokada, nawui ningkachāng chi masamphangmana kajiwui vang eina, Varivarāna nali chihohaira masomimana kajiya maningma ko. Ithum kachungkha hi Varivarāwui ngayurkhami, Varivarāwui sokhami chi leini kaja, mikumo nawui ningna ningkachāng katonga chi ungshungki kaji thāda phaninglaga, Varivarāli nana hakmeilaga, Varivarāna ili hi sāmiranna, nana sālala hithāda sāki kajina, hiwui atamli sāki kajina kaji ithumna dictate sāngailāka. Varivarā chili Varivarā thāda ithumna yangkālaga khikh khikhalala nawui kaphaning eina vaimilu. Varivarā, ina nali shitsanga kaji eina mapamsangngaimana. Iniwui kaphaning maungshung khaleoda complain sāngai, nur ngaharngai, church marāngaimana, Bible mapāngaimana, seihā masāngaimana. Vareshibingwui mirin hiya yuiping kahai mirinna. Ithumwui mirinna yuikhavai vang khangarar maningla, yuikahai yuina zatkaphokna ithumva. Chiwui vang eina ithumwui mirin hili aja ithumna ngaheolaga zingkum hili zatvākhavai vang Jehoshaphatwui mirin chi atang eina kahāng thāda revival khuirāhaira, reformation khuirāhaira. Ngalei hili avāva, awova, Varivarāli khangacheebingwui pheikar chi ana karlaga hiyākha khamathā awunga, hiyākha ning ngasarlāk eina system hi yangsangda khalei awunga, awuili khangachee rāpaihaoda. Khiwui vang khala jiakha Moabnaobing, Moabitenaobing, Ammonnaobing eina ali rai ngararda, Seirwui mibingla zanglaga raimi kachungkha chi rāhaowa shimo. Chieina Bible pam hili 20 wui 1 shong eina pākha, awui ningli khangachee rāpaihaowa jida. Khiwui vang eina ngacheekhala jiakha, awui makathuk makharar, ana mangasungrarki kaji awui ningli rāpai jila. Chiwui khangachee chi Jehoshaphatwui vangva khamathā khangachee onthuihaoda. A blessing in disguise. Sokhami chi sokhamilāka. Kha sokhamiwui azak mathā kaji. Awui ningli ngacheena haoda, ana khi sākhala jiakha heng sāda, ana Varivarāli phaningunga ji. Ana apong khangatei makapeo vāranglaga, machukmachu vāranglaga, Varivarāli chukmachuwa ji. Laga Varivarāli chukmachu kakhui mang maningla, Judahnaobing awui praja katonga chili ana ngahotlaga fasting sāi ji. Seihā sāi jida. Varivarāna sokhamiya awunga, khayuiwui mirin experience kasā awunga, awui mirinli khangachee ngavai, mangasungrarki kaji raimi ali mangāli rākhanganing. Nawui mirinli, iwui mirinli, nashi shimkhurwui mirinli, achukum nawui vang, nana ot sāda khalei company chi sunghailaga otpam shimānkahai shokpailāk ko. Maphaninglākla. Khangashei akha leilaga doctor li vāchina, ana diagnose kasā chi, nawui kui chi wangda kālaga ning shimānlaga, kathāda i ngararvāna khala da makathei atam rārā sāpailāk ko. Nana leishilāk eina shaida khalei, chihānda khalei, nashāva, nashāvā, shimkhurwui mi, ngapak kahaili matakhakna machisa. Nana leishilāk eina nawui ngasotnaona da phaningkahai akhana, nali hatkahai rākha, chilila matakhak kahai masāhaosa. 2020 wui alung hili ithumli challenges kachungkha rākho. Vareshiwui mirin hiya challenge khalei mirinlāka. Vareshiwui mirin hiya ngachang makāla kacham chili pamshon kaji mirin maningmana. Varivarana ithum Vareshibing hili kathara experience sāngasakngailāka. Ithumli Varivarana sāngasakngai experience hiliya sokhami leishonna. Kha ithum kachungkha hina kapangkakhui pa chiya, ithumna theiching kahaiya, ithumwui comfort zone chili mangathāla lumtur eina kapam. Stretch masāluingaimana ithum. Makhāngluingaimana. Ithum hili malung kharingwui lungli seihā sālaga, ithum rai mangararluingaimana. Kha Varivara hiya sokhamiya Varivara, nawui mirinli, iwui mirinli, nali aning chi machāpamshon ngasakngaimana. Apam akhali maleishon ngasakngaimana. Experience akha china nawui mirin chi limit sālāk eina matang ngasakngaimana. Kha nali shānglāk ngasakngai sito. Chiwui vang eina Old Testament wui lairikli, chakum chi ithumna katamla tamhaira, apam khanili ina, Ayorinwuilila, ishi church lila, preaching kasā atamli, Varivarana Israelnaobing hili khanganaowui apongli, ana chānjam hāngchithei chiya, Varivarana semkakhui khalāng, khalāng hina nao kathāda nganao do kaji pa china, Deuteronomy wui lairikli ana hāngchithei chi. Khalāng hina anao hili, arui eina, anao an ngasaklaga, khamor makā ngasaklaga, ot khikha masāla, athip chili, thingkar chi sanghailaga, atung chili, ahā kathā, thingnā kathā, khalum apam chili, anao chili, rarkā ngasak chila. Thang kachida kasak kachai khunglaga, nao hina angachang ahā shokphoklaga, kha rarphok haira chiakha, nao hili sākharak phok haoda ava. Chiwui khalum pam chili mapam ngasakngai. Maramva anao hili angachang chi harshoklaga, yongung yongvālaga, avawui mathao khami chimang maningla, akhalattanala phākazāwui ringkaphā. Masina namkālaga, angachang harshoklaga, amik khamathing china yangvālaga, horizon chi masā khangasakwui experience chi leingasakngai haoda, khalāng ava hina unglaga, athip chi sākhayang phok haoda. Sākhayanglaga, anao chili athip eina shinon katā kaji hi, anaowui mirinli masāngaimeikap kaji experience akha chi china. Ngacheemeikap kaji experience akha chi china. Kha chiwui khangachee experience hi, that's a blessing in disguise. Grow sāda lei, rarsangda lei kajida. Ngachee mamānlala, khalāngnao hinala chang, tālaga, awui instinct china, ahā maphor, mathāda maphorpai, ava thāda masāsālala, angachang chi thāda harshok haiakha, atātung mamānlaga, ngalungli zangsirra jiakha, ava china aching yongzanglaga, awui atungli anao chili mashirthat ngasakla, khangkāmilui. Hithāda exercise sāngasaklaga, khalāng ava onthuihaowa, khalāng avā onthuihaowa. Maleikashi maningmana. Khiwui vang eina mathot kaji, khisāda shinon tā kaji, khisāda sākhayang kaji, nana leida khalei apam, nawui shitkasang apam chi, chili limit masāngasakngaimana. Nawui shitkasang chi Varivarana exercise sāngasakngai ko achukum. Kha athang kahāng thāda, nawui mirinli nana maningkachāng maong, mashokngasak khangai rākashok chitharan, heng sāda ning masuitālu, heng sāda give up masālu, heng sāda Varivarali question masālu, heng sāda rebellious sālāk eina Varivarali manur ngaharlu. Kha chi, Jishu Khristana ngatangmi kahaiya Vareshinaobing, shitkasangbingna sākakā Tangkhul Church wui member kala Tangkhul Church as a whole hiya, ithum hi Ajakumla raipamli nganingru kho. Ajakumla sāri saksāru kho. Ajakumla ithumwui stand hi khuilākru kho. Laga ithumna nganurki kaji hi, inina nganurki kaji maningmana. Varivarana nganurki kajina. Kha thālala nawui part li, nawui preparedness kajipa chiya leiphalungki kaji da. Hili Jehoshaphatna thānlaga, athum katongana seihā sālakahaiwui thili, Jehoshaphatna khi hāngla Varivarali, "O Lord, God of our fathers," da, "are you not the God who is in heaven? You rule over all the kingdoms of the nations. Power and might are in your hand, and no one can withstand you." Varivarali seihā sālaga athumna, hili Jehoshaphatna thānlaga khi hāngla jiakha, Varivara khipākhala kajipa chi state sā kaji, confess sā kaji. Varivara nava hina. Varivarali kathei mina seihā kasā tharan, Varivarawui magun chi, Varivara khipākhala kajipa chi mathinglāk eina hāngshok kaji. Laga hipa Varivara hi sāshap pangshap mang maningla, ana kahāngpava, ya Varivara, nana Canaan ramli khalei mibing hili, you drive them out. Laga ithumli, ithumwui ngayin khavai shim thāda nana haimi kho. Permanent eina mikahai kho. Chieina iwui awongarābingna hili shim sālaga pamlaga, nali khorumkhavai sanctuary, temple la sākahai kho da ana hāngda. Laga hithāda ana hāngi je. Khikha sāda ithumwuili kala kashi raiakha, bichar raiakha, kazat raiakha, kathai kacham raiakha, nawui mangāli ithum mibing china ringalaga chaplaga seihā kasā akhon nana sāmira jiya. Varivarawui promise ya, ajakum ithumna embracing the promises of God kaji hi continue sāra. Nawui kachot kharā atamli heng sāda mili maphaningranglakha, ngasotnaoli maphaningranglakha, nali ngachon kashapa ojā kashāngpa chili maphaningranglakha, nawui kaphung thāda rākhangasung, khak singaklaga nana kathāda i mangā vāra do kaji atam chili, Varivarali phaningunglu, kala Varivarali phaningungsa, laga Varivarali phaningunglaga seihā kasā tharan, nana aja rāshungda Vareshi sārālaga, Varivara khipākhala da theirākahai chi, kala Varivarawui tuili nana pālaga, awui leida khalei promises bing chi, Varivara, temple hili zanglaga nawui presence li seihā sākha nana ngahānkāmira da hānghaida lei di chang. Kazat kashi rākha, zat katang rākha, nali seihā sākha nana ngahānkāmira da hānghaida lei di chang kaji seihā kasā hi pangshap leilāk kajila. Ithum Varivarawui naongarā sāda chikathā seihā sak chi sāki kajina. Chiwui seihā kasā chi kupkahai chitharan, athumwui ngachaili Jahaziel kaho Zechariahwui naomayarali Manglā Kathara chi rāzanghaowa jida. Laga Manglā Kathara china rātālaga athumbingli khi hāngkhala jiakha, awunga Jehoshaphat, kala Jerusalemli leida khalei Judanao katonga, do not be afraid or discouraged. Mangacheelu, ningla masuitālu, because of this vast army. For the battle is not yours, but God's. Nana ngararki kaji raipam hi, rai hi, nawui maningmana, Varivarawuina. Varivarali chihān. Nawui fail sākahai, nawui leishi kaikahaiwui khangashei, nawui otpam shimānkahai, nawui shimkhur ngayarkahai, khinikhala challenges rāra kho. Hi nawui moreiwui khayonwui vangna rākashokkha, ning ngateilaga hāngphatlu. Kha chi maningla, ithumli somikida charfu sokhamiya Varivara china somiura jiakha, makaphā chipinala ithumbing hili attack la sāpapamma. Ithumbing hili disgrace sākhavaila apongla ana khuirāpapam. Chikathāwui khanganur chiliya, Varivarali chihānlaga, ali seihā sālaga, nawui pangshap eina maningla, nashi shimkhurwui pangshap eina maningla, kha Varivarawui pangshap eina khanganur chi khamataiya di. Chieina ashiwui azing hili hithāda hāngda shumlaga, akhama nathum chang mangacheelu. Akhama ngathor ngakarthuilaga vālu jida. Nawui akhama kayākha tailikhala i matheimana. Iwui akhama kayākha taikhala matheimana. Kha ajakum peida nawui akhama leisāsonakha, akhama hi khangachee zimiksho maningmana. Akhama hi ning suikatā zimiksho maningmana. Akhama hi nur khanghar zimiksho maningmana. Akhama hiya Varivarana yuipingmi kahaiya rai chi, azak khangateina khayuiya sokhami rāda khalei chi, nana mathinglāk eina samphangki kaji zimikshona kaji hi ithum chākserra ko. 2020 wui akhama katonga hi waste masāsa. 2020 wui akhama kaikhana kha ringphāmeilapai, akhama kaikhana kha ringshimeilapai, ngathor kaikha mathānra, ngazin kaikha khanangra, kha chithālala, ithumwui vang yuimi kahaiya, ithumli ngayurda khalei Varivara mangacheilākma ko. Iniwui situation, circumstance, iniwui mood pava ngacheilapai ko. Kha Varivarava mangacheithu kada, nawui akhama hi Varivarawui shong eina awui calendar li, nawui akhamava na mangā muivāki kajina. Vālaga sokhami chi akhuiki kajina. Sokhami chi nana ngaranki kaji maningmana. Kha na mangā vālu. Go out to face them tomorrow, and the Lord will be with you. Chieina akhama, January wui akhama khareba hi Varivarana nali ngayurmira ko. December 31st vāshungda Varivarana nali akhama kajipa chi samphangngasak sāakha, Varivarana nali ngayurmira ko. Hiwui zingkum hiwui alung hili Varivarana ithumli mayā awui mikyanli shokngasakda khaleiya otshot chili ithumna ngareiunglaga, Varivarana ithumli khi sāmihaida leikhala kajipa chi shānra ko, kachākra ko, laga ana haimikahai promises bing chili latluida claim sālaga ngavamlaga, akhama hiya ithum khayuiya zimiksho sāki kajina. Chiwui thili Jehoshaphat hina, he bowed with his face to the ground, and all the people of Judah and Jerusalem fell down in worship before the Lord. Varivarana somi kahai chitharan, Varivarana nawui pāng chi changpok kahai chitharan, ali masotmi chi maningla, ali khorum chi maningla, nana hikathā situation hili nganinglaga, shitkasang chi exercise sālaga, pheikar khavā atam chili, Varivarali khorumlu jida, worship sālu jina. Varivara chi khi samkaphang matik chākhala, Varivarana khi worthwhile sākhala kajipa chi, chi ali milu kajina va. Chieina khokharum kaji hili kachungkha zangdala maningmala, azingli choir bingwui sarukla zangda leida. Kha Varivarali worship kasā khokharum kajipa hiya, matailāk eina, nana otsak eina sākashok khangatei mazanglākranglakha, nawui wuklung chi ali ningtongda chigathailaga, nawui wuklung hina Varivara chili Varivarana da mayākahaiwui chili, nana mikashok, nana lankashok, nana laa kasā, nana yongda khalei katonga chi, chili kakhalat leinao kajida. Chiwuivang eina, ajakum ithumna hithāda zatmamanlaga, Varivarana ithumwui vang ngashitmi kahaiya khayui chi ithumwui saruk sāra jiakha khi sārakhala jiakha, ithum Varivara chili pamzanglaga khorumra jida. Hili Kohathite wui, Korahite wui naongarā kaikhana khokharum atam chili nganingkālaga, akhon chuilāk eina Varivarali vaolaga masotmiya jida. Ali khorummi jina. Kha chiwui thili, Jehoshaphat hina khorumkahaiwui thili, mibing chili consult sālaga, ana mayarnaobing, ngalānaobing kapangkhui chi. Khi sākhavai vang, laa sākhavai vang. Varivarali masotmikhavai vang, Varivarali khorumkhavai vang. Kha chiwui laa kasā chi khi laakhala jiakha, Varivarawui kathara tekhamatei chili masotmikhavai vangna jida. Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness. Varivarawui kathar tekhamatei chili laa eina masotmikhavai, khorumkhavai. Hili laa sāda khaleibing, hapta kachida ithum ringphāching, ningshiching. Laa sāda khaleibingli masotla mipapamma. Kha Varivarana Tangkhul Church Delhi hili laa sāda khalei katonga hili, awui kathar chili khangkālaga laa sāngasakngailāka. Varivarawui kathar chi chukmajalaga, awui tekhamatei chi chukmajalaga, Varivara chili laa kapngasakngai, laa sāngasakngai. Akhon khamathāwui, mina masotmilaga ningyāng khaungwui ringkaphāla lei. Nawui talent chi, iwui talent hi mina, ya, mathānai kajiwui vang khamatai maningmana. Kha mathāngasakta khaleiya, talent mida khalei Varivara chili, awui kathar chili, nawui wuklung hi Varivarali milaga, Varivarali khokharum. Chiwui thili Jehoshaphatna mibingli kahāngpa chi khikhala jiakha, cho, nathum shitkasang leilu. Varivara chili shitsanglu, chi. Laga Varivara chili ningkashi milu. Colossians 4 wui 2 li kahāng chi. Nathum hi seihā sāchinglu. Atam kachida Varivarali polu, masotmilu, laga ningkashi chi milu chi. Nana seihā sāda khalei chiwui vang Varivarali ningshilu kaja, ngahānkāmi kahai thāda phaninglu, shitsanglu kachina. Jehoshaphat awunga kala Judahwui mibing china ningtonglāk eina kathara Varivara chili khorumda leilakha, Varivarana athumwui vang rai ngararmi chi. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. Athumna mangararranglakha Varivarana defeat sāmihaira sai. Khorumkhuilaga athumna mangāli khavā chitharan chiya, yangkashi kachungkha chi thihailaga, athumwui phungzatda khalei thangthang, khutlai, sinā lupā chi, Judahnaobingna kakazipli zimiksho kathum thang zanga chi. Ithumwui mirin hili Varivarana ithumli ngayurmida, ithumna ali khorumzatda leilakhava, ithumli yangshikhavai, thikhavai sāda khalei mibing, kala chiwui challenges bing chi, ithumwui tongkhavai, Varivarana ithumwui kaphā onngasakshap kaji chi. Nali shimānranu, ili shimānranu, nali kongluiranu, ili kongluiranu da, zingkum hili ithumli challenges bing rāki kajiwui eina, Varivarana ithumli mashimānngasakla, kachikathāli yuikhangasakmangla maningla, chikathāwui otshot chieina nali ili manglāli katong kaji chi, ana ithumli kazipkhuingasakra. 2019 hi, achonthang last part, November and December alung hili, ithumwui ninglila kateokha, ishiwui yurwui shongzakha, ngalei hiwui problem bing hikha, state wui rot khamarat katonga zangakha, ishiwui church wui program hi mungsung kapai kachungkha chi mikli theingasak. Kha chiwui alung chili, ithum seihā sāmamānlaga mungsungluiki kaji seihā masālākmana. Ungsungfuki kaji thāda, katonga problem chi ishina control sā thāda, seihā sālaga chiwui kasāli prepare kasā chi mangasāmana kaji chi. Camp wui vang, crusade wui vang khangarān kasā khipākha mangasāmana. Mibingna ticket khalan ngaroklaga, ungsi ka maungsi khala chi, yangfura maungluimara da katatser kahai atamli, ishi church wui program wui vang ticket chi kak kaji. Varivarali ningshi kachangkhat kaji. Khanaowa last program rāshungda, ithumli hapkano kahai akhala malei shi. Kha ithumna chili ninglumda vākashap chi kachiwui eina do jiakha, Varivarali kachihān chi. Vareshi ithumwui mirinli, ithumli Varivarana athip eina rākakasam chitharan, atang eina kahāng thāda, ithum hi kakhangwui sharuk, kachihui katharingwui sharuk, inina maningchānglāklala hi darkar sālāk kajina. 2020 li arui ina chukmajalaga ajakum hi, ya, ithum shitkasang hi ngaraichālaga manganingkakha, nala ila sanglaga positive sālāk eina Varivara chili chihānlaga, Varivarali khorum mamānlaga mazatakha, ithumwui budget suitāhaoki kaji thai. Ithumwui project kaikha katāthaoki kaji thāda. I phaningakha ningchotna kaji. Mahuināmana aruila. Khiwui vang eina hi kaphāna kaji ot kasā hili, hirankha Varivarana ngachonrāmishumlaga, aja juncture hi lānganinglaga, chinna kuphaira, Varivarala thenghaira, Varivarala ngachānhaira, Varivarala ringshisanghaira kaji tākam eina kathirlaga pamshi do. Mikumowui tui eina, mikumowui ning eina hāngshok hi. Mai marak khaliya, okathui ramli pamhaokada, shitkasang tui himangnala masākapai thai. Kha iwui kaphaningli, Varivarawui resources mavātlākmana. Ithumwui shitkasang vāthaowa. Varivarava sānhaira machimana, ithumva sānhaowa. Ina chānjam sāda aja New Year hili, worshipping our way to victory. Ithumwui khayuiwui shongfa hili zatmamanlaga, ithumna Varivarali khorumki kajina. Ithumwui responsibility va ali shitsangki kajina. Ali parki kajina. Varivarana chi Varivarana jiki kajina. Varivarana khami ningbing chi, Varivarana khami ideas bing chi, project bing chi, ithumna mangāli hailaga, Varivarali reisāngasakra, Varivarali ngachonsakra di. Horthingchonna chonthang, Pastor Doctor Joy da chakum ishina North East Choral vang ho kajina. Awui through ina masamphangrarthui. Kha advance ina Korean wui Doctor Joy hina ajakum November li sāsākha North East Choral hili akhalattana awui pharā khuishoklaga speaker ungsāmira kaji hi commitment mihaira. Kha ishiwui church wui shong khararnaobing ithum chukmajalaga, ithumwui kashap, ithumwui experience leida khalei chukmajalaga, mararluiki jihaida, kachipa china yuida lei. Khikha sāda government wui shong eina kateokha samphangpai sākha, chi maningakha, government li Varivara hakmeida phaning si. Ila pastor akha sāda mikumowui ning eina panglāk eina mashinonluingai kaji, hithālāksa da mahāngluingai kaji. Kha ina shitsang kajina. Hili leida khalei member ithum katonga hina, kathānbing kasurbing makhaila, iniwui kashap chili mayangluila, iniwui shitkasangwui stand chi khuilaga, Varivara chili khorumlaga, Varivarawui sāshap pangshap chi hakmahālāk eina ithumna khangkālaga zatakha, thuikahai zingkumli ithumna experience kasāli langmeikharda Varivarana kashāda masāngasakmara do. Hi chānjam akha kahāngna ina hāngda khalei pava. Chi makhaning khangateibingla, ithumwui Guwahati city kathā hila sākhangai mila lei, khila lei. Kha hili pamda khalei khanuithot nathum kaikhava, achonthang Lungharli, ashi thumrā sukha, Lungharwui khanuithotbing hina hili malung chi ngatar mamanlaga, ili iwui pharā khuishokra, ili iwui pharā khuishokra da thuikahai Aprilli talina sākahai tākam eina, athum kachichāwui pharā khuishoklaga, shimli leida khalei avāvabingli ot masāngasakla athumna ot ungsāmi. Athum khalattana ningraklaga fund chi raise sālaga Delhi mang maningla city khangateibinglila raise sāmamanlaga, hili leida khalei ashi kathānbing hina hāng, ya, ojā, pheisāwui vang makhananglākalu. Mi ungki kaji ticket chi kakfuse, kakfuse, kakfuse. Makhananglu, makhananglu. Khanang kaji khareli ya. Ya, kathāra do mi hiyāwui ticket, mi maku thumrāwui ticket kak kaji hiya sakna kashila. Kha Varivarali ningshilāk kahai chiya, yaronnao kaikha, ngalānao kaikha, Varivarali ngashunlaga, Varivarali shitsanglaga, Varivarali khorum mamanlaga, ana karni pheikar chi karlaga, awui stand chi mathālāk eina kakhui chitharan, Varivarana athumbingli leiman mazangngasakmana. Kha chiwui manga eina, avāva kachungkhawui mirinli, ningli, ya, achiwui crusade hi ngatei, ringphānai, sāluisa kaji hi hāngda leida. TNBC wui church akha, TPCA wui church akha, khanini hi ngarumlu crusade akha rung kaji. TNBC wui church wui women executive, TPCA church wui women executive ngarumlaga laa tamlaga, laa kasā sanglui, kasā sanglui kaji. Pastor na thānlaga deacon bing chi khararchan sālui, sālui silaga, hiwui akatang result chi, mei, ithumna kaphaning ningkachāng thāda 100% ithumna kaphaning thāda mavāshungsā jila, mi kachungkha vang somida. Ithumwui ngachaili leida khalei mi thing hiwui lungli, naramli phaningunglaga, leikashi shanao kayākha zang, mayarnao kayākha zang, ngathumda chara tālaga, ya, iramnao gaharnaowui mirin chi, iramnao ava ngarāwui mirin chi, khanuithotwui mirin chi, Leida khaleiya atam hiwui, society hiwui, chatkhana hili, thāda kathi kahai thāda long kachat maningla, kharinga kahai thāda, athumli riyaklaga vākhangai, atazan akhali riyak vākashap, manglāli rarkasang kaji hi, kahao khami mayarnala kayākha zanglākda leira. Kha iramwui vang sāhaosa jiakha pheisā kali khuira, khipāmeina ot sāra kaji hi nganglāk kashite. Kha ina hāngngai pava, church wui project kahak mang maningla, nawui vangla, nashiwui shimkhurwui vangla, achukum hi nala challenge khuipaisa. Varivarāwui chum thengkahai maleimakho. Varivarāwui somi kashap hi kānkahai mangvāmakho. Nawui shitkasangna kathengna, iwui shitkasangna kathengna. Ina ning kateona, Varivarāva ning mateomana. Chiwui vang eina 2020 hili, worshipping our way to victory. Let this year be a year of victory. Kha ina thang kahāng thāda, ithumwui khayui kaji hi, nana ngararlaga yuiki kaji maningmana. Nana haophokda khalei hiya, yuikahai apam eina haophok kajina. Varivarāna yuimiping haira ini khaniwui vang. Nawui moral wui mirin, nawui discipline wui mirin, nawui otwui mirin, nawui shimkhurwui mirin, katonga hili, we are more than conquerors. Khayuibingli langkhameibing de. Kha khisāda ithum rao thāda pamshonsi? Khisāda maishiri eina manglāli pochāshonsi? Varivarāna nali achukumma, achākum khami chili langmeida mingasakngaiya. Nawui khalei makhalei matheimana, Varivarā mangāli, Varivarā, nana mayāmida, iwui phasā hina kangakha, nana sokhami chi iwui pāngli rāchipuimiakha, achākum nali ina hangphangā eina otram ngathui, achukum ina nali shākha eina chi ngathura, kha hiwui pangshap maningmakho Varivarā. Nava kashānga Varivarāna. Nava kharinga Varivarāna. Nava sāshapa Varivarāna. Nava raikhami Varivarāna. Nava thokhami Varivarāna. Kajipa chi, nawui ningli shitsanglaga, nana determine sākha, shitsang chaokho, achukum ishina theme kapangda khalei hi, iya kapang phaphai da maphaningmakho. Mirinwui kachotwui lungli, arukwuili ahuimangna parhailaga, kachihān akhala maleiluida tangmang ting eina, nao matheiluiki kaji, aru matheiluiki kaji, thot chira tangkahaiwui, thingnā chili pilaga, apreivana khonshi kachuplaga, khaksui mashimānranglakha, Jobna Varivarāli worship sāya. Varivarāli khoruma. Varivarāna zingkum 150 mataisangmiluishita. Pharākahai nao tharāli mathāmeikha chi nao ngarumsangmiluishita. Sokhami chi, kachi samphangkhavai vang nao tharā chi, achak mathākhamei chi, shimlui chi kajiwui vang khokharum maningmana, Jobva. Chiwui khangashit, prosperity chi a matheiluimana. Kathāla ana, Varivarā hi Varivarāna da phaptākahai tharan, rida shāsāya Varivarā, ara imik eina nali theihaira jida. Varivarāli theikahai tharan, awui chotmeikap kaji atam chi, phāmeikap kaji worship kasā atam thākachang jida. Nana Varivarāli worship kasā tharan, nana Varivarāli masot khami chitharan, chipina yāma, chipina ngachee, chipi maishi. Nana wuklung hili nur khanghar chitharan, nawui ningli makapen chiwui lungli shitkasang makhalei chitharan, chipina nawui wuklung chili tolan shim rāsā jila, ngalung shim rāsā kajila. Vareshiwui wuklung hiya Varivarāna somikahai wuklung da. Varivarāwui manglāna kapam wuklung da. Chiwui vang eina, ithum zingkum hili khipākha ning mateosa. Khipākha, ya, iya maishiluihaonika, ya, iya ngachak yanghaonika, chikathāwui ning china ithumli mangā mavāngasak kaji chi masāngasaklākla, kakhik khikhalala, Varivarā, iwui vang akhama hi leiluiakha, nana ngashitkahai chithāda, i akhama hi nali khorumrukho, kala i akhama hi khayuiwui pheikārukho kajipawui kachihānwui lungli, individual, shimkhur, kala matailāk eina ithum church katonga hi asangwui hi aja eina haophoklaga December 31st vāshungda, hiwui ishiwui focus hi mashimānlākasa. Ithumwui lecture sāki kaji, Varivarāwui tui pālaga pulpit hi share sāki kaji katonganala, hili rinlaga ithum Varivarāwui tui chila pheivāngarumsa. Bible li ithumna kapā tharan, Varivarāli khokharumwui khayui mirin kachungkha zangda lei. Khare, Adam eina Evewui naongachaili, Abelwui mirin, kakashunga, a fruitful worship, successful sālāk kahai mirin, Varena ningyāng unglāk kahai mirin. Chieina ini khaniwui mirinwui khayui victory kaji hiya khili depend sākhala jiakha, inina Varivarāli shitsanglaga kathāda worship sākhala kajipa chi, chi matailāka. Varivarāna ithumli somiserranu, zingkum hithāda zingkum kapei chitharan, lemmi mang maningla, nala ila apong ngatei ngateida Varivarāna blessing khami hi disguise sālaga rārā sāpai kho. Ithumla share sāshapvai, Varena ithumli ngachonmiserranu. Arui ngayā hi, hili rāzangkahai ithum katonga chi, iva nawui ningli nala seihā sālaga rāida phaning khoya. Athang Ungmayāna kahāng chi ngasan kasā maning. Hothingchonna athang hāngkha, Ojā, iya pharāla maleimade. Kha hiwui New Year hi ungzangngainai. Ili ngasotnaona, ina makaphaning apong eina shimunglo pharāmira da, awui kaphaning ungshung akha chiya, aja ithumwui alung hili hikathā seihā kasāli ungkazang hi khamataina jida. Hili Lungharwui ngasotnaobing kaikha, chieina khangatei ina aming mapanrasura. Shimli unglaga New Year zangva hili kazangra kaji hi, kachihān kharinna khalei shino. Lumlaora kamanura da kakā maning. Kha hi Varivarāli seihā sālaga, Varivarāli kachangkhat awui mangāli awui sokhami chi khuilaga, zingkum hi haophokra kaji vang kharā de. Sokhami chi leiping haira kho. Varivarāva nali somikhavai ready sāser kahaina. Na eina i, chiwuivang aja ngayāva, ya Varivarā, i hili leida lei. I khangazan nana thei. Iwui makathuk nana thei. Aja kum zingkum hili ina maphungkharar khangachee khangachāma challenges kachungkha rālapai. Kha Varivarā, iwui shitkasang hi nali parra. Athang athumna kahāng, athum shitkasang chi Varivarāli parra je. Aja kum nali shitkasang hi parra. Parlaga iwui akhama hi thangkachida hi sokhamiwui akhama ngasāngasakngai. Chiwui vang eina shitkasangwui stand chi ila khuira kaji hi nawui commitment akha sālaga, ithum katonga arui light hi sāshimit haoki. Chiwui thili, hili ngarānkahai candle hi khangat ina shārkāmira. Laga hili mathang mathang iwui eina shārkhuilaga khangatei katongala, nanala chikathā seihā sāngai jiakha, shārkhuisālaga, Tangkhul Church Delhi wui member khipākha makazang masāla, ithum khokkha sāda Varivarāli khokharuma, kharinga, khangatha church kasā chitharan, ya, pangshap khikhana kha ithumla mayuirarmara kho. Chipee eina tangda ngacheera kho. Varivarā, chili tekmatei ngasakra kho. 2020, na kathā i kathā, khangachānna, kateonao kayānghan thāri khavai shitkasang manga eina, nawui mirin, nashi shimkhur mirin, nana ringrumda khalei mirin chungwui vang sokhami ngasālākranu. Yangvālaga matheimana, kha shitkasang mik chieina ithum khayui mirin chi ringsa kaji hi ina hāngngaiya. Ara ina hunnakha seihā sāka, chiwui thili light chi off sāhailaga candle hi mathang mathang iwui eina shārkhui maronlaga khangateila shārvāmilu, seihā sāsa. Varivarā nali ningshilāka. Ithumna ningchānga kajiwui vang eina samkaphang maningmana. Nawui mayākhamiwui lungli, ithumli aja 2020 wui khare ngathor pung hili pheinai khangasak, ning mathingda phasā kaphā eina haikhami, ningshina kho. Apam hili ithumna zanrāda khalei chi khipālikha maningmana. Khikhikha samphangrada kharāla maningmana. Proho nali ngarokrada, nali khararchan sāra, nawui sokhami chi kakahao vang eina kharāna. Nali ningshiya, aja ngayā nawui kharinga tui china ithumli khayui mirin hi ithumwui ngasākahaina. Ithumwui mirinna khayui mirinna da hāngkhami vang ningshiya. Kha khayui mirin hiya ngachāng makakābingwui maningmana. Khayuiya mirin hiya yaikharekbingwui maningmana. Khayuiya mirin hiya ning machinglāk eina, purpose leilāk eina, rinshit eina ngathāda khaleibingwui vangna. Ithumwui shongza, khangathā hi shitkasangwui shongza sāngaiya. Shitkasangwui pāngkhān sāngaiya. Proho, nana kha lumashanmilu. Ithumna yangvālaga matheikharar kachungkhawui alung chili theishingkakhui akha chiya, Varivara hi Varivaralāka kaji hi ithumwui sharuk ngasāka. Chikathā ithumna phaptāda khalei Varivara chili khorum mamānlaga, ithumwui challenges kachungkha hi zimiksho kachāngwui lungli ngashung khavā chitharan, Proho, nana ithumli khayuiwui experience miluishitta, ithumwui mirin hi aneng atai maningla, thangthangwui kathara experience li excite sālāk eina, ringngai reoreo eina ringvāka. Mayarong kahaiya, ningngai khamā makhaleiya, ning kakatat makhaleiya mirin nawui naongarā ithum katongawui vang sāngasakmilu. Hili leida khalei ithum katonga hi, aja ngayā nawui mangāli, ithumwui khangachān chili maningla nawui sākashap chili, ithumwui ning hi kaparlaga, arui ithumna candle hi ithum avāvana khuilaga shārkāki kaji hiya, Proho nali shitkasangwui azak ngasāngaiya, symbol ngasāngaiya. Nana kharā somilāklu da ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen.